Ubani ongadela bakwa Mbanje odliwa inhliziyo okwamakithi ngiqondwe ukufa. Wavuma amabheka solobona. Ubani ongadela bakwa Mbanje odliwa inhliziyo okwamakithi ngiqondwe ukufa. Wavuma amabheka solobona. Umendo suphenye mendo. Mbanje udliwa inhliziyo okwemu suphenye mendo. Mbanje udliwa. Sawubona mntana, kunjani, saphila? Walikazo, waze wamuhle. Ayeza mangwane ekuseni. Shi awo awo. Wankomo shi awo awo ekuseni. Shi awo awo. Wankomo shi awo awo sanibona. Shi awo awo. Wankomo shi. Ukube ubuntombi bebulula, ngabe sonke siyintombi. Ukuphela kwento leya ehamba ingabuye emhlabeni. Some of the celebrities have tried to do abo what tightening. Doesn't work. Ihlala libuye lilodwa ihle emhlabeni, lihamba kayi-one. Into ebuhlungu ukuthi ngoba abantu abathuka iy'ntombi onothisa isikhathi esiningi umuntu vele owahluleka ukuwuphatha. Angeke uze umuntu owaphatha kahle ekhuluma ngokuthi ubuntombi abukho. Sex is normal in our days. Can't shy away from that. Osekuthusa yikho khona ukuthi Ukube ubuntombi bebulula, ngabe sonke siyintombi. Ukuphela kwento leya. Khize gcwabe khabazela kamavovo kwazihlandla kuphela mumbo omhlophe, wena wasembo, wena okhanya masesiswini, singela nhlame yaphelele etsheni, ngunezi mumbo ombulazi.